Baby, baby. Sugar. A i do rrie owa. Ẹ o, mẹ kini wa je wa na, ẹ o wa le wa na, ẹ o tama de rrie owa. Ọ fẹ kọ. Rrie owa. Na rrie owa, ọ vbe nọ khin. Ya gbe science tọ wẹ. Ṣé wẹ rere? Ya. Na rrie owa, na kie science tọ. De solu gbe science nọ kie. Ẹmi ni ya rrie, itin ni ya rrie wẹ. Ekili zẹdẹ mwẹ wẹ. Zẹdẹ vbe Nigeria ghi kha ẹ. Wẹ kan mwẹ kan wẹ. Ah, ẹ ni wẹ na i wa lo efo na wẹ ma miẹn boy agbọn friend. Na wẹ wẹ khian do friend. Ẹ o, mẹ na dobọ lo vbe bed. Wa lala o. Te ke ma ke suẹn. Anyway, ma blame wẹ, rhunmwuda wẹ, I mwẹ iwinna, I na do tọ. Ẹ de si nẹ, ya rrie ekela, ẹkpo mwẹ ne gọlọgọlọ ya mu wẹ, you your own shit. Ọmọ ẹni, ẹ zẹdẹ mwẹ wẹ, wẹ ghi I ju gbo, I ju go, I na rhie ẹkpo ne wẹ khian do tọ. Ah. I mẹ wẹ emwi ne ọ ma mu unu a zẹ ladian. Baby, ọnise na, ẹ do wẹ mu wa. Wẹ vbe rre owa, la owa, ẹ vbe rhie nene emwi lele wẹ, 10 minutes to. 10 minutes to. Jesus. Wa, wa. Vbe ta nọ mọ ba na? Okay, as my girlfriend, ya bolu ẹ, is that a bad thing? Kẹrẹ wa kpa na ma wẹ rhie egbe, mẹ short na. Yeah, yeah. Inside that place, I need 500 now to go to where this thing. Oh, yeah, now you kuro kuro. Okay. Sister, lahọ, ne u ye okhọ ẹbọ, a wa ye okhọ a to okhọ. Erriọ wa jeghe buẹ na, u ma gba ẹre ọfiẹn, na gba ne ukpoghodu, a tie vbe ẹvbo ima. U bẹghe uyinmwẹ wẹ, uyinmwẹ wẹ ne u ka yin vbe ẹvbo ima vbe odẹ ọ ya wẹ ma na. Lahọ, sister, lahọ, ẹ na gba ne ukpoghodo nọ, lahọ, ne u ye okhọ ẹbọ, lahọ. Ọ ma, rhunmwuda wẹ, I te wa ta wẹ, ẹ te gbe kan mwẹ kan, ẹ te gbe kan mwẹ kan, I ya bọ rhunmwuda wẹ. Ọ ya bọ mwẹ. Ẹ, I ya bọ. Ẹ wẹ gbe tie mwẹ ye iyọn vbiẹ ẹghẹ na. Vbe ẹdẹ ọvbehe, u na wẹ egbe a ye egbe ma. Wẹ bẹghe. Apologize. Ẹ, apologize, I ya bọ wẹ. No, apologize. Iyọn ne apologize, I wẹ I ya bọ wẹ. How? Jesus. God have mercy. Thank you, Jesus. How? Oh. Ọ fi obọ yi wẹ, emwi na khin na yi. Iwinna kẹkẹ wa ye vi. I, a wa viẹ fi kẹkẹ from morning till evening. Ẹ vbe mwẹ gẹrẹ ẹ wẹ. Wa wẹ nọkpa wẹ, kọ, nọkpa vbe junction, nene emwi junction. I, my brother, iwinna na ma ye vi, ọ wa guọghọ egbe. Samu, emwi khama wẹ, rẹn wẹ iwinna na ma easy. Sokpan, vbene ẹvbo na dee, a wa ọzo, ọmọmọ na ọzo vbe ẹvbo na, ọmọmọ na wẹ gbobọ. Ẹ te fe, ẹ vbe ẹvbo na kpa, eke ne u rhirhi a dee nọ, u na wa tota viọ obọ kua khara. Wẹ te fe, a wa ọzo, emwa ni rre obọ vbe odọ ni, uwẹ wẹ te iran vbe kọlọ igho. A ọzo, a winna, my guy. A wa ọzo. David. A wa ọzo, ẹkẹn, a je. E guy na gele call mwẹ, yahoo boy ne ọ de kẹkẹ ne uwa. Oh, yahoo boy. Ọ call mwẹ nodẹ. Why? Call mwẹ nodẹ, wẹ, wa ma, for some time now, wa ma rhie igho gie mwẹ, wa ma rhie balance, wẹ, ọ sunu a de mẹ miẹn uwa. Ọ wẹ, ọ ghẹ deba sunu rrọọ wẹ, ọ rhie about 2 to 3 months, ọ ma rhie do balance. Ọ wẹ ọ vbe rhie odẹ 1 month nẹ, wẹ ma vbe rre do balance. Vbọ sunu, vbọ ne uwa ma na rhie igho vbiẹ rre gie, vbọ ru? My brother, a wẹ na tọ tikolo, a mẹmẹ dẹ. Ẹmwata ni khin, wẹ mẹ ma yo sese. Sokpan ikẹkẹ mwẹ, ọ ma ya ma, ọ na give mwẹ fault. Igho ni wa vbe miẹn vbe ọse ke ẹdẹrriọ a dee, ẹi wa vbe lo ye egbe. But vbene a gu wẹ guan na, I can't lie to you. Emwi ya dey okay nẹ. My keke is working now, fine. Sokpan ke na kpa, ke ban kpa ya rhie igho gie. Sokpan ọghe ẹfe mẹ ghi deba su. I ma emwi ne ọ fi nọ ni ma na vbe abọ. Mẹ te vbe balance since nẹ, ya so owa ya gu ẹre guan. Lahọ gu ẹre guan, gu ẹre guan o. Khama ẹn, khama ẹn, ọ kẹkẹ ne uwa rhie igho vbiẹ rre gie. Ena ya mẹ gha ta, uwa ke ya de kẹkẹ, ọ ke de kẹkẹ ne uwa. I khama wẹ na wẹ, wa do ye okhuo mu mwẹ, ẹ na wa do wẹ emwi ọkpa na do ya miẹn wẹ, wa do a ye okhuo mu mwẹ, rhunmwuda ma vbe guy ni, zẹ vbene ima ya rrọọ. Ọ si ẹre na na miẹn wẹ ọ na ti gele Kakabọ, kẹkẹ ne uwa, that's truth. Uwa khian. Wẹ ni ka wa khama wẹ na khin wẹ. Ẹ sẹ wẹ ma even trust me. Ẹ ti ma trust wẹ, sokpan wa do ye okhuo mu mwẹ, I ya like. No, no, no. Awo, awo, awo. A gbe ne ọ wẹ ọmwa rre nian. Ọ mẹ sẹ ọghe vberriọ ọmọ. Ọ wa ma vberriọ rhunmwuda guy ni, ọ vbene ima wẹ wa ya ku, ima ya sikẹ gbe, ọ si. Ah, he's a nice person o. Ah, he's a nice guy ni ma gbe. Wa so wa khama, wa khama deba su. Ah, no, no, wa la te na ta na wẹ miẹn ye kpọnmwẹ. Ọmọ ya, ya fo wa. Ma fe ma rọ na wa. Ọma, no wahala. Oyo, ka mi de basu o, we no di go there o. Ah, no wahala. Ya ni yan, vbene ọ wẹ ni. Owa mẹ wa rrie na. Wa di police do ya rọ wa eva owa. Ọ mi wa kẹkẹ. Vbene miẹn ni. Mo jare wa a wẹ se nọ ma. A wẹ se de mẹ na, iwe ni wu ni wa. Ọ mẹ wa do khian ya. A wa igho vbe rre gie o. Ma wẹ ne ima vbe bọ ni ma ẹdẹ do a mẹ gbe sọ. Ọse mwẹ sọkan wẹ a i ye, wẹ mu wẹ wa shine yẹ. Ovbi iye, I rre owa, ima mwẹ winna ni jo, I ju gbe jogo. De, I rre owa. De ne ọ rre owa, I gba vbe gualọ wẹ sẹ emwa na nẹ, mẹ miẹn o. Egbe ọre, ego ne u ya gualọ mwẹ sẹ owa, ima vbe a rre owa egbe etuku vbe ladian. Tama mwẹ, de nọ nene secret na, tama mwẹ. Secret emwi nọ ni khin? Wẹ miẹn uwẹ i shine yẹ, uwẹ i winna vbe bank ya. Ẹmwata. Wẹ sẹ o, a deghẹ u kha vberriọ. I winna vbe bank vbe iye mwẹ, sokpan e salary ni miẹn vbe uki agba, ọ sẹ ne ọ winna vbe bank. Ẹmwata. Yes o. Ghe, wa miẹn girl ni wa da mu unu, girl ni da deko unu. Ẹ to rẹ iwinna agbọn vberriọ o, da ya tama iwinna ne ọ winna ba nọ, ẹ te sa wẹ wa gbo. Ikẹkẹ na pẹ vbe ọ fi, sokpan ikẹkẹ na pẹ ne ọ fi ni, ẹdẹgbẹdẹgbe, ọ ya balance ni. Ọ yi na miẹn wẹ imẹ ne Isọkẹn, ọ di ikẹkẹ ni mu yẹn wẹ do a balance yọ mwẹ obọ. Ovbi iye mwẹ, igho rre evba. Ẹmwata, ye mi gbigbi vberriọ nia. Ọ wa rrọọ, te ọ wa rrọọ, just that, ẹ i rere dekun iran. Osanobua wa rhie ọna khu mwẹ. Imẹ khian khiokhe bọ ẹre na o. Ghe. Osanobua ne ọ vbe rhie ọghomwẹ gu mwẹ, ne ọ vbe wu ọghomwẹ mẹ. Osanobua rhie ọghomwẹ gu. A i miẹn na wẹ Osanobua ne ọmwa ne te unu ma. Ọna ne imẹ wa mu eje hu. Osanobua na gele mwẹ answer prayer. Kọ. Wa ti mwẹ ba ta ni kpa ẹmwẹ rre. My brother, mẹ ọ tie wẹ. Rhunmwuda, I i sẹtin bẹghe obọ a di fian ruẹ vbe ẹdẹ a rrie ota, ne iran ghọghọ ye uwẹ yi. Rhunmwuda ẹdẹ owẹ ne ọ miẹn ọmwa vbe use, ẹghẹ ọmwa vbe, ẹghẹ ọmwa vbe igho rre. I wẹ ne I tama ruẹ. Ẹhẹn, I yo odẹ ẹfe nodẹ. I wẹ ne ẹfe ya gu mwẹ guan, my brother. 2 months ọ wa ye na, ọ gu mẹ balance gie ne Yahoo boy ne ọ yan kẹkẹ. Ọ ghi mẹ vbe zẹ ye, wẹ mẹ rhie igho gie ẹfe zẹ. My brother. Yahoo boy ni, ya ye ẹdẹ ẹre. Isọ, ẹsẹ ọghọ gbẹ. 2 months kẹkan I ma pay, ọ na si, ọ na gualọ igho. A week ọ ye na na, I ma pay, I ma balance gie. Emwi ne ọ vbe fian, I ma na vbe balance gie, ne u de emwi kherhe kherhe vbe a wo obọ. A tu bẹghe ẹre. My brother, gie a rhunmwuda wẹ do miẹn mwẹ kẹkẹ, orukhọ ne ọ ru ne ọ do gbe imẹ, my brother. Ọ wẹ ọ khian gbu ẹ. Wẹ kọkare, mi kọkare. Igho gue mwẹ, I get money. How much you get wey dey shock you? Ọni igho gue wẹ. Ẹdẹdẹ gbe igho mwẹ ya biẹ yọ 15K. Ọni wa gbe ukpe eva ke fo. Ọni kevbe fo, another kẹkẹ ballad. 16K te nọ. Na 500 ya mu star kpa. Na 500 ya de biẹ eva. Na wa rhie lele. Wẹ ni soft gbe wa ghi ke bẹre. So mẹ a winna otọ na, I vbe ya cover 1000 ni lu ni. Ne u de vbe 15,000 gu wẹ, uwẹ na wẹ na na. My brother, wọ rẹn, mẹ a wẹ ne I do si iwinna. Du mu egbe ne u khian do lele mwẹ. Du ma mu egbe, wọ rẹn, it's left for you. Ota ya ladian evening rush. Ọghe ota khian yo, wan vbe ya lele mwẹ, I ma vbe kẹ ẹghẹ na vbe a suẹn, mẹ ke na vbe miẹn emwi, I vbe rhie, I vbe da yi ke ma fi ota. Uwu ọghe ota. Wọ rẹn. Ọ ma rre evba. Ne u kha wẹ ima khama wẹ. De ye. Ota ya khian ejo ẹghẹ na. Ovẹn na i wa ya winna, ovẹn na bi wo vbe wa rẹ. Ejo, ya ru kẹkẹ na bẹ guẹ mẹ. Soft one. Samudia. Ya nọ wẹ ọta kpọ, ọ rhie wan rẹ yọ. Ọmọkpia, okhuo, ọmọbọ mu wẹ. Ne ọ wa winna, ko ya sa asọn, ko ya sa asọn. Ne ẹmwẹ ẹghẹ ne egbe ẹre de nọ hu. Na mu mu na mu gu. Okay, u na vbe ye bota mu gu. Samudia, do you know you are a mumu amugu? Wa ta na yi. Uwẹ rre ovbi mẹ na. Abi wo ni gbubi, ni gbubi yua o. Ẹ nu ka do dẹ. Samudia, ẹdẹ egbe ghe wẹ wọn kẹkẹ via. After na wa sọn, u dia fi kẹkẹ. Ẹni ya na yo ye, o isi mi ọmwa ẹvbo edunmwa nọ. U ma kpa dẹ, ne u rhie sẹ ye ẹtin nọ ne ọ vbe rre owa ima, ma ne u ya compensate ẹre. A vbe miẹn ọghe biẹ ọkpa ne u wọn, u ma sunu dẹ. Ẹdẹ na wa họn gbe ẹmwẹ wẹ, ya wa la uwa wẹ. Igho wẹ i save ẹre. I ke ya khama ẹgbẹe ruẹ wẹ, erha wa sunu o. Vbene u na mwẹ wan ni, ọmwa ne ọ mwẹ igho nẹ, wa khu igho ba ẹvbo. Ọmwa ne wa call wẹ, epa kẹkẹ spoil today o, ẹdẹ a vbe gbe. The tyre spoil o, ẹdẹ a vbe gbe. Hold up, no let us fall o, ẹdẹ a vbe gbe, rain fall. Ebaso, ẹmwata wẹ tama imẹ na, I gan kpakpa ne ọ rre ọmwa, o, ebọn do wọlọ. Ẹmwata nọ, erha khian wa wẹ. Ẹguae ni fe nẹ. Ọ ma mẹ kẹre, ya khu igho ghiẹ. No be small pikin for Accra o. Okay. Ọmwa ne ọ rre HK. Person wey dey HK. Kai, kai, kai. You are just fooling yourself. I'm looking you. Oh, but you get sense o. The man na your for wetin come. My brother, why? Enu ayi wu na. Ọvbokhan wẹ na, u ma wẹ. Ọvbokhan wẹ. Ẹhẹn, na wa wẹ ne ọ gu mwẹ gualọ egbe uvbi vbe ne ọ vbe yi. Ne I vbe ya sẹ bọbọ. Ẹ gu wẹ guan, because vbene uwẹ wa ye na na, wẹ wa mu ẹko ne okhuo wẹ tan ya ne ọ gu wẹ na. Ọvbokhan wẹ ni 10 wa nọ 10, because irẹn vbe ọkpẹ ne u gbọ ye wẹ kua sẹ. Ao, mẹ jọ ni, I do dọ. Ẹghẹ ni, u wa dọghe ebe ọkpa nẹ, nene star sa fua na, ọ wa mu ne ọ wa ma ọ fua. Wẹ a tie nẹ kpo, kpo ne uwẹ hẹ gha. I wa ya ma wẹ kilo, I wa wẹ fọrọ mi nọ. Iran ya ti gba ye dilo. Ẹmwata. Lare wẹ bẹghe mẹ mudia, ọ wẹ na te ye se, ọ wẹ na te ye se dọni. Ọ wẹ rre owa eva yi. Vbe ọ sunu igho mwẹ vbo? E balance mwẹ vbo? Epa, your money. If you want, you want them, man, yo. No be small. You go come. Gba, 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 na, na, gba, ni. Ọ wẹ ni ijọbọ kan yẹn. Vbe ọ wẹ rre wẹ yi? Eh? Mọ sẹ fever you ẹgbe. Vbe ọ sunu, vbe ọ sunu? Wa, egbe ma rran ye mwẹ vbe ẹvbo ima vbe odọ, I vbe gualọ emwi kherhe rhie gie. Egbe ma rran ye. Egbe ma rran ye vbe odọ. Eh? Iran wa mu gie gbe. Eh. Iran wa mu, spend a lot of money o. No problem. No problem. Ọ je tu wa, uwa eva ya mwẹ ku. Eh? I rhie uzọla na ne uwa. Uzọla na ke fo. Eh, uwa ma na rhie igho mwẹ gu mwẹ. Uzọla nọ dee, I dee do miẹn uwa kẹkẹ. Ọ je tu wa ya wẹ, ọ te Dangote ya ghe mwẹ. Epa ma fẹ vberriọ na. Uwa wa kiọkiọ. Wẹ na ọ biẹ Romago na. Wa worry. Gu mwẹ dẹ gbere igho mwẹ, igho mwẹ. U ma miẹn rhie mẹ. Wa take am easy with him, ah. Nonsense. I tell you. Ya clap ẹ, ọ wẹ mọ biẹ Romago. Oh God. Ogun ọgbẹ a. U ma kele de yọ. Wa ma kele clap ẹ bọbọ rre mwa ba. Ọkpa rre uwu wa clap ẹ. Wẹ mẹ ghe ya take mẹ ni ba. Ya gbe gbada ya o. Ọ wẹ mọ biẹ Romago. Wẹ na mobọ miẹn wẹ ọmọ ne ọ fe nẹ, ẹ o na vbe ayan. Ẹ wọ lose guard. Ah, igho rere nọ mwẹ. Ọ ye tua fi 15,000 vbe week vbe mwa. Ẹ wọ sẹ ma o. Vbene imẹ ye ẹghẹ mẹ, vbene I ye, ẹghẹ ya mu kẹkẹ mẹ ya sọ flex. Because ẹ vbe mi gue, ọ gha miẹn vbe ne ma lu, u gha bọ, a gha sọ bọbọ. Amẹzẹ kọ, eya vbe ye, eya wa ye si. Mọ tie wẹ, mọ, vbe mọ tie wẹ. Wa vbe ni kpataki ne tama wẹ. Ghe, mẹ do a ye jere vbe ẹghẹ sunu kpẹrẹ na tama wẹ gbọ mi bọ ọkpa ni te ti kẹkẹ na kọ fi. Mẹ jere a. Jere. Na wọ wa ke una rọ do balance mẹ. Ẹhẹn, ebo ẹni ọ si ore ne ẹvbo gba stay ye ru. Ọ gha tama mwẹ wẹ irẹn gualọ okhuo, irẹn gualọ serious girl, ọ gha vbe mu egbe relationship. Ẹhẹn. I na wẹ ne ẹ worry wẹ ya introduce ọse mwẹ nẹ. Ọ ya mwẹ tie wẹ. E reason na tie wẹ a dema na wẹ. Vbene ọ si ore balance ni mẹ ni, mẹ ọ ni vbe a balance ni wẹ vbe ru. Jesu, and two, u ghi tama wẹ, I ghi nu kun wẹ, ne u ghẹ kue nẹ. Ma miẹn ne ima vbe ọse wa ya dee ni. Ima vbe ke kuan, ima ye obọ kan na wa wẹ vberriọ na. Ẹmwata. Ọ wu, ọmọ ma gie try. Ne unu wa vbe kua plan wrong you te nọkpa vberriọ ni. E dede kue nẹ ye ye. Sokpan igho ni ne ọ wa balance ẹre nọ. Nọ vbe ni khare. Rhunmwuda wẹ ke mẹ na vbe miẹn igho. Ẹhẹn, a vbe gua na vbe gie ma sẹ nẹ. Zẹ vbe ọse ne mẹ wẹ gba khin. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ọse. Ẹ nọ o, ghẹ, ne vbe tama wẹ. Nọ o, ghẹ, a vbe nẹ. Wẹ mi na rre do. Mi na ko ya, mi na ko ya ye vba ẹdẹ. You be man o. Egbe wẹ mẹ a ma mẹ. Na today I know, my brother. Uwẹ gbọnu na do rhie mẹ ladian. Kai. Ma miẹn omukhun vbe ni wa mu mẹ, my brother, ọ work gbe. Ai, na roro. The girl wa dey ya. Iyẹn wa rhie ẹwẹ fua. Oh! Emwi ẹn na roro. Ga, ẹdẹ ne ọ dẹgbe wa rre wa tie mwẹ ni do ghẹ ghe. Na you wan look my wa, wa ma na khuẹn emwi ne u ta yi. U mọ wẹ. Ọgbẹni kevbe rriọ mwẹ na. Aso? Ero ni bọn wẹ ni ghẹ ghe. Ọni sẹ okhuo mẹ ti sẹ ẹzọ ni ma. Ẹhẹn, now you are talking. Kẹ wẹ. Wait, what are you? Èèyàn pa mẹ ghi vbe mu o. Wetin be that? Wetin dey bother you? Ọni ọghe Yahoo boy. Ena do ya yan vbe ẹdẹrriọ. Emẹ ni a miẹn mẹ kẹkẹ hun. Igue ni a do rhiẹnrhiẹn mwẹ ne ma ni ghi yo. Ọ miẹn mẹ kẹkẹ ọbọ a di ma. Ọni wẹ fiafia ma dia. Ẹ i de uyan iyẹn do threaten ima. Ma ghẹ ma make na fi igho giẹ. Na e viọ nẹ ni sẹ nẹ vberriọ. Uwẹ ghe ni lẹ sẹsẹ viọ, Ugbẹkun. Iran le village police state. Iran wa guarrie state police ẹgbọ mwa. Wẹ hẹn wa la owa ni uwa, if you enter here, you just die. State fẹ. Uwẹ gha lu Ugbẹkun. Iran wọ mọ ne ọ je state ghi die owa. A kevbe ni mu arrie oko. Abi ọdọ alajo. Ite ọni rhie gie picture ọghe vbene iran gie iye mwẹ nọkhua. Wa hia o, iye nọkhua mu efoto a? Ya mu eni iran gie iye mwẹ nọkhua, iye mwẹ nọkhua pẹsẹ ẹre. Azao, wa ya pẹsẹ ẹre. Ọ pẹsẹ, ọ ji kẹkẹ ni ma. Iye mwẹ nọkhua wa gbe ifuẹn bẹbẹbẹ, ọ na wa gbe yan puf. Kai, a gbe ifuẹn. Ebo ẹre iran te mu na leave kẹkẹ, mu na leave kẹkẹ. Ao, emwi oni ẹn ma na, ọ wa wẹ ọ pẹsẹ, ọni ọmwa ne ọ wu na, uwẹ na gbe wa. A vbe gbe ne ọ wẹ ọmwa rẹ a? Ọmọ na mẹ te ti kẹkẹ, ọmọ wa nọ sẹ nẹ. Vbe ọre kẹkẹ eva ne mẹ ti ya nọ mwa. Sisi ne wa dọn vbe rre mad. Iyo ni ẹ ma nọ nọ nọ. Ọ ma wa yi ji gha kherriọ. Sokpan ọ gha kpẹre eva gbe. Avbe emwa ni bẹ tu nẹ, ne ghi shave, ni rre owa wa, iran mu biẹ ọkpa nọ. Kai. Iran wa wọn ọkpa nọ ẹgbo. Agbo. Instantly, Osanobua wa khama wẹ 5 years minus. Ao, ẹhẹn, ẹmwẹ ọtọta ni, erriọ a wa wẹ, wẹ vbene uwa je, uwa tin vbe avan. Ima pẹsh. Pẹsh, u tin mwẹ ọkpa nọ. Ọkpa, pẹsh, uwẹ pẹsh. Pẹsh. Ọse mwẹ Esọgbe, ovbi iye. Avbe ikpia ni, te iran gele lu igho vbe na lo. Can you imagine wẹ ne ọ do kpọnọ emwi igho ra ne iran lo evba ni nọ 10,000 naira, ọ ye ka rhie mẹ. 10,000 wa sọ yi. Unu wẹ i miẹn. Ẹmwata. Ne iran wa do ne odẹ ne wa half of it. Ovbi iye mwẹ. Okay, ne imẹ na kha wẹ ọni do a balance ne imẹ ghi ọni igho, mẹ wẹ te mẹ bata. Wẹ ọni igho ne imẹ koko muẹn. So da, ovbi iye, iran wa lu igho, igho wa rre evba, do na gua play role wẹ sẹ o. Ọse mwẹ, Osanobua na ti wa wẹ na ti gele wa koko igho ne iran wa koko na. I wa ya gualọ igue ekpa ne ọ ma rran, wẹ te ọ ma rran, I wa do otọ, I wa do otọ, I wa ka wa sọ nian, I wa nian, ya gele wa lu iran. Association nọkhua, ewo wa vbe rere na. Idea nọkhua wa na khin na. Kele ghe miẹn ọkpa, wẹ mẹ ma ba vbe owẹ ghe. Ẹmwata nọ, ovbi iye, la wo wa khian ya lele. At least, igho ni vbe koko vbe sẹ 150,000. Kere vbe rhie ba ẹre, avbe igho ne ọ ma rran, avbe mẹ te 200 or 250. Kere i gualọ ba ẹre. Ẹhẹn. A wẹ te a wa ti wa vbe rhie otọ, a wẹ 50 by 100 a wa ti rhie. A na ti gbolu yọ, ighian na ti yi ighian gbolu yọ. Ovbi iye, mẹ ọkhọ ni a bu iran kọ. Ni ma kọ. Yare. Ẹse. Ebi mwẹ. Ya gha ta wẹ na. Iran gha guan so ne a ho le kẹkẹ. Ye egbe wa wọ mwẹ. Egbe ẹse eva ni keke de kẹkẹ na vbe ẹdẹrriọ. Egbe iran wọ mwẹ. Ne ikpa ni rrọọ, iran balance mwẹ vbe na balance. Egbe iran eva na ni keke wa viọ kẹkẹ na. Egbe iran wọ mwẹ, igho e balance I ma miẹn. Iye owa iran vbe ẹdẹrriọ na. Nọkpa ne ọ rrọọ mwẹ 4 months. I think the other one, ọ na rrọọ mwẹ a month and 2 weeks. So, I gu iran sẹ owa, iran wẹ iran rhie gu mwẹ vbe weekend. Uzọla ni na gberra, mẹ ọ tama iran wẹ, okay, I rhie month yọ ne uwa. Vbene ima wẹ guan na, igho I ma miẹn, eguesi ni I ma miẹn. Rhunmwuda ne ọ sẹ vbe ọ fian bu mwẹ a de vbe ẹdẹrriọ. Ẹ ya kue ne manager vbe ne ọ ya de di kẹkẹ. A do ni na, mẹ i de understand avbe nonsense na. Egbe eguesi na wọ mwẹ. Ẹse, ẹmwẹ wẹ guan na. Wẹ ma mwẹ ọkpa wẹ ya tama wẹ, avbe emwa ya ne u dẹle kẹkẹ na ghe, eso zun da wẹ ghi ya hasa. Iye ma ho ne I ya disturb wẹ, rhunmwuda iran wẹ ọmwa ne u khin. Iran ne ọ ru iran re. Wa sẹ emwa ni ba na, emwi ọvbehe khian vbe a nọ. Kevbe ọ khian emwi ọvbehe kevbe ne uwẹ ye na do na ma sẹ. Ighẹ ne iran vbe iye wẹ ya de kẹkẹ nia. Egbe wọ mwẹ. Ah. Ha. Iran ho ni kẹkẹ ni ya khian Vespa hin abọ. Ivbabọ lẹ ẹgbẹ ogun ọgbẹn iran. Ne ima rẹn wọ sa. Isọ. Te iran vẹ vbe viẹ edunmwu. Iran ku egbe ne ima lẹ. Iran ku igho de ne ima ke de igho de. I ma sọ. Iran ke usẹ ne ima ke de. I ma dẹdẹ sọ. A vbe miẹn egbe na. Ha. Ẹse. Emwa mwẹ wọ sa. Wa tata uhunmwu ma gu mwẹ. Usẹ ne ima sẹ vbe mwẹ, wẹ miẹn usẹ ne ima sẹ nia. Ya miẹn miẹn ẹre. Usẹ ne ima sẹ. Ya miẹn miẹn ẹre. Ha. Ẹgbẹn biẹ ye ẹvbo. Ya khama iran wẹ, ẹ i vbe ye vbe imẹ, ọ vbe imẹ a khian ya sakọn. Ha. Wa wẹ rhie ne ọ bian mẹ. Eh? Ye ne ọ bian mẹ ni call iran, ni khama iran vbene a gie khian gie iran hẹ. Ọ wa tobọ wa call iran. Ni khama iran ne ọ ka wu iran vbene iran vbe ye. Ah. Iran ni nọ vbe wọ sa ni ọ ma sa ni. Ya yi ke ekẹkẹ ni ya khian, e Vespa ye iran bọ right now. Ye, you already tell me o, wetin yan why I mean ya kẹkẹ? Because avbe nonsense na, mẹ i sẹtin take ẹre. Eh? Ha. Isa, u na kha wẹ o, u ma unu rhie, enọ bian mẹ nia, wẹ khama iran. Ẹghẹ ne u rhie ne iran gha wa gberra, tie mwẹ, ne I ya ku ma iran ghe. Bye bye, na wọ vbe, short iran ọre ti call, iran ọre ti call igho. Eh? Ah, ye, ogun iran je. Yo, we are. Ni gbe ni gba khian ni. Je, ẹ baba na, ẹ baba na. Ẹ baba na, mẹ already tama ọse mwẹ ne wẹ a ya miẹn iran ẹre. Tama iran. Tama iran wẹ ọ gha gberra wẹ rhie ne iran. Wẹ khama iye wẹ bu iran dee. Baby, how far? Iwe ni wa de kpe ẹre sunu, but mẹ kẹdẹ rẹ a dee. Emi agbọn ni ma gbọn na. Money dey na, we dey use money. Wa gu tie mwẹ big boy. Igho rrọọ, ma na lu igho. Ije, ẹwu ne ọ khui, igho ma ya kie ẹre. Which money open na, igho open. Baby o, ọ ye vbe winna kẹkẹ na kpa nu na, u ya miẹn igho. Rhunmwuda vbene uwa ya lu igho rẹn. I ka tẹ, I na wẹ ne imẹ ghi rhie na, a gbọvo mwẹ yọ, so far I will never met. I lele, wẹ ma ka dia wẹ, wẹ kẹkẹ ni. Na me get am na. Na me get am. Yi ba na come am. Mo ya kẹkẹ, I be owner. But on the book, yo, maybe one man move me, no, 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 no. Vbene imẹ wa ta na, eba na ye de kẹkẹ mu ni mẹ. But if me get am wẹ na wẹ yes, na me get kẹkẹ. Ẹmwata. Na me get am. Yes, ẹ ma wu tama anybody. Da igbọvọ rọ. Mo yan kẹkẹ, ọ sẹ na lu igho vberriọ. Baby o. How far? Ya, ọtẹn mwẹ call mwẹ ban, wẹ egbe ma ra ji mwẹ vbe igbe. I need igho kherhe ne a rhie gie kẹkẹ ne ọ ya dunmwu kẹkẹ ne ọ vbe ya lele ẹre. Mẹ to a sẹtin. Unu wẹ gualọ? Like 30,000 naira is okay. 30,000 wẹ wa yi unu ta mwẹ ni. U ta, I'm your boyfriend. You tell me. 30,000. Ha? Mi a wa dey tell you, ma bi mi a wa say, baba na imẹ ke you. Before 2 days or 3 days, I will get 15,000. Yes, now. Ya rhie 50 nuẹn, rhie 20 ba nuẹn. U ke kpa wa khuẹ, ya rhie nuẹn. Wẹ mẹ, wẹ mẹ, why you my baby? Why you my baby? I love you, eh? I love you, not be for mouth. Ẹ worry, ẹ na ya mu nuẹn ẹse. Anyway, hey, ọga. Enu ya gualọ ya wa mu nuẹn. A mu mwẹ. Agba. Vbene uwẹ wa ta, ọma, no wahala. Mẹ vbe mu egbe, mẹ a tuorre ya yẹn, ya tuorre ya yẹn, ẹgbẹ wọ mwẹ. Ọkpa nọ, ọse wẹ ni. Dọni rere wa, ibo, iwe egbe bi ọmwa rri iwinna. No, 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 ẹ rere do wa, a yẹ si, iwe na rere wa vbe na. Baby, I love you, wẹ gbe ka tell her wẹ, u wa wa ya biẹ ku, imi a yi mu khian mu wẹ. If not, I could have balance you for yourself. Or the balance for you. Ọse mwẹ. Ovbi. Wa miẹn emwi ne ọ sunu vbe nodẹ. Wẹ na hin? Ọse mwẹ, I na rrie owa ghẹ vbe nodẹ o. I ghi sẹ owa ghẹ na tama wẹ egbe ma ra je mwẹ, wẹ gualọ igho kherhe ne a rhie gie, ne ọ miẹn eke na vbe ya dunmwu, ne ọ miẹn eke na vbe ya rrie evbare. Eh. Na ne ọ wu ni ghẹ na 30,000. Ọ wa gie ẹghẹ ni hin na. Ọ wẹ ne irẹn vbe iran make 50,000 naira. Ẹ nọ. I ke kpa vbe owiẹ na. Mẹ na wẹ miẹn ogiẹ na. I ke kpa ọna ke 50,000 naira rhie mẹ. I na ke ra drop ọni owa nẹ ke a dee o. Ne ma tama wẹ. Avbe guys na. Koji, as in, a wa kọ a collect e. A ori jọ, a kọ a rrie, eyan. Ena ya tie Maga, wẹ Maga don pay. Na dem be this one. Gay, mẹ tama wẹ, e guys ni, iran wa zua. Emugu nọ sẹ iran, ẹ rre agbọn na, ẹ ke ivbi di. I rhie mu ivbi kọn sẹ wa. Emwi mẹ khian ru na, iran wa tama ẹn, vbene ọ sẹ wẹ balance ye obọ ni, iran wa khama wa do a balance ye ọmọ obọ. Exactly. Mẹ ma tama wẹ. I ka tama wẹ, wa do vbe evbi ya na, vbene imẹ je, igho ni, every day wa balance, ọ wa do wa pack, ọ wa yẹn rre vum, ọ wa pack ẹre. Wa rrie. Ya wẹ ni kpe, vbe ana, the next month, ya wẹ ko wẹ ni wẹ ko ya do otọ ni, ko a ma ni block yọ vbe evba. Wẹ mẹ mudia kẹ my sister, wẹ uwẹ wa ready vbe na, mẹ ready mẹ ya do otọ, ighi mẹ gba ni. Na you dey wait for o. Yes o. Igho mẹ gba ni o, wẹ Sọkẹn, gia ya do otọ vbe na na. I'm ready. Imu egbe. Mudia kẹ o, kẹ. Osanobua wẹ ni ma. Ọ wẹ ni ma ni my sister. My brother, mẹ ọ gie na tie wẹ. U get mwẹ na. Owa mu mwẹ. I ya te wa ladian ye owa rre na. Because right now, I'm getting angry. I'm seriously angry. Because ọta na gha ta vbe agbẹwe. A i ta na vbe arriọẹ, my brother. Ma get mwẹ. I'm talking about these two boys you brought to me the other day where iran gha tama wẹ kẹkẹ, kẹkẹ, kẹkẹ. And I believed you. I delivered. I na do ẹre ne iran based on urhe evba ni. But right now, I ghi kẹkẹ mwẹ, I vbe do a bẹghe ọmwa ne ọ kue do balance mwẹ a. I think nọkpa ne ọ rre mwẹ 4 months. The other one na mwẹ a month and 2 weeks. U ma get mwẹ, I sẹ evba ne iran na rinmwian mwẹ. Iran rinmwian mwẹ, iran na wẹ the following week, iran gha rhie igho gu mwẹ. Mẹ na tobọ imẹ rhie sẹ month ne iran. A je na, igho ma miẹn. Have I not tried? Eh? I ya sẹ vbene wa ya sẹ. Zẹvbe uwẹ ọ rhie iran dee vbe ẹdẹrriọ, ọ nọ sẹ na wẹ ne I tie wẹ, ne I wa tama wẹ, because this nonsense, I cannot take it anymore. I do get ẹwe ne I na kakabọ wa do a zẹ ebo ma iran, ọnii ọ sẹ iran ọghe ovbi ebo ẹre khin. Mẹ a gi iran rẹn na wẹ, ovbi iye okorhiọnmwọ, ẹ i wa khin. U ma get mwẹ, ena tua gbele, eh? These people, they want to tarnish our friendship now, which is very, very bad. Eh? Ọse mwẹ, uwẹ ẹse ne u na do vbe mu uyi mwẹ yọ mwẹ egbe, ne u ya tie mwẹ, uwẹ ẹse kakabọ. Ẹdẹ owẹ a i ru na, ikpia ya a wa ẹre na. Rhunmwuda ẹki ne boys na do a do na, mẹ tobọ imẹ, mẹ ma te vbe kha wẹ iran do gbe ẹki vbe nana. I trust iran, I trust ne I gha mwẹ ne iran, ọ ya mwẹ viọ iran dee vbene u de kẹkẹ nian. Sokpan mẹ ma rẹn wẹ iran do do gbe ẹki vbe nana, mẹ kpa tobọ imẹ, imẹ tobọ imẹ, imẹ ghẹ vbe viọ iran dee. It is too much. Iran eva na, iran ke iran ti do si ẹzọ ne ima vbe wẹ, ne u la wowo. Right now, my brother, I conclude my dimene. And it is settled. Ẹguẹ ghi a disappoint wẹ because right now, ovbi ọkpa wa khuẹ, I sẹ pack iran nẹ. I'm going to get those keke from them. I cannot take this nonsense anymore. Eh? So don't be disappointed when you hear anything. Te Suzọ vbe owu khian ya miẹn kẹkẹ. Wẹ te ya miẹn iran. Yes, I'm getting it from them. Wa ghe wa miẹn iran. Wa miẹn ikpẹdẹ eva gha gbe iran, wa miẹn ikpẹdẹ eva na gbe iran. A wẹ iran gban ne owu. Iran gha rẹn eke ne iran dee. My brother, no matter what happen, ma vbe wẹ, we have come a long way. U ma get me? But these boys are, they are too small. Eh? The money is not the problem. It's a thing anywhere, eh? But the attitude is just too much. Ye na rhunmwuda iran, ini igho iran balance mwẹ na. Ni na rhunmwuda iran the ticket from my HK. He say boys here, he say boys here, eh? Eh? I know how much I would have. They the other people, they the other people know. Iran rre nẹ sin. But if I call these two boys, they will take forever to get here. Eh? Ẹ iran kpa emwa ni ka viọ guẹ ne u de kẹkẹ na. Ha. Egbe si ya ni kẹ ni viọ ne u de kẹkẹ na, ne u disappoint rọ. Iran ya wa balance. Egbe wọ mwẹ. Ọ gha re mẹ ya wọ ghi mẹ vbe ẹghẹ na na dẹ ne imẹ vbe da suẹn fi kẹkẹ ghẹ ni. I ghẹ ti vbe balance. Egbe wọ mwẹ, a do wu khian ya miẹn iran, wa ye egbe ya deba wẹ ya miẹn iran re. Igho ne iran ma na rhie mẹ, ya collect kẹkẹ ni. Isẹtin wa ya ne emwa vbe. Mẹ wa, Ijobọjọ, Ijobọjọ wa collect kẹkẹ ni, ẹwaẹn a gba nian. No problem. Ẹwaẹn a gba nian. Instead wẹ rhie, I wa mu wẹ ladian because imẹ ya te ladian na. Ọ ma do kha vberriọ, kẹkẹ ne ọ ma mẹ ya na. I said to one right now because I'm angry and I'm leaving the house. Ọnise, Ọnise, Ọnise. Aviama, aviama, aviama. Aviama, aviama, aviama. Aviama, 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 aviama. Chairman. Ọmọ bẹghe imẹ lójú. My keke keys, my keke keys, why you win? Nothing I tell you get balance. I don't need the balance. This is ne. Wa mu shata. Wa mu shata ya. I say give me my keys. This is what me. Yes. This is okay. Ọgbẹ wo. This is wo. This is. Police wẹ mi. Okay, you will take care of this. Let me call this other guy to come and move this one. Ai, wa ke suẹn na. I tama wẹ mu. Shey. I tell you. But you ma listen. I dey here, I dey patient. Ọ ma work. Hey. Sẹni kọka come. Sẹni kọka come. Ọ wa sẹtin na. Ugbozi rhunmwuda. I ya tama u ma miẹn mwẹ vbe obọ. Sokpan, u bẹghe problem ne u sise gha mwẹ fi. Ọ miẹn mẹ kẹkẹ rẹ. Iye wọn nọkhua wa fuck up. I tell her, patient this boy, patient. Mẹ ni tobọ imẹ te vbe patient. E boy ni gha mọ wa si igho. La mẹ vbe patient go dọ. E patient wa ni ẹwinna, e don fail na. E don fail. E don fail. E boy ni ọ zunmwu dan. Eke e boy na ya patient vbe sike nọ yi, ọ gbagbe. Tẹ vbe patient a ye, wa ghi wu na. What we now going to do? I was having 17K. And I give my baby 16K. Okay, okay. Abeke wẹ gbe. E too quick you na. 15K mu your ball gba. Now, kẹkẹ osi de na. Okhuo ya na khuẹ kẹkẹ vbe lu ẹdia. I te wẹ ne I gha ma wẹ igho gue mwẹ. Because my daddy do Dangote run away na. When I come Benin, Dangote run away. Vbe a i ru na? Ya gu iran ya miẹn iran igho, because igho gu iran. We no go and meet our baby to give her the money. Wẹ sẹ iran rhie ne ima? Yeah. Ọmọ na rhie mẹ, obẹ na ni nọba vbe owu na ni ọghẹ. Ya, iye, iye, chop am. Kai. You dey craze. You gonna give my money. 16K. Eri a wa wẹ my brother nu da, ighe igue ima na ya pay igho wa. Baby. Igwe vbe sunu nọ, wa sunu na sọ ma tẹ. Na obọ wa di ma, ọ yi ma mẹ a di ma. Wọ hin wa gualọ. Obọ wa di si ghi ma. Emwi ya wa tọn. Ima ne landlord wa khu ima vbe owa. Mama wa mi igho ya za. Kẹkẹ vbe ọ ma ji winna. Kẹkẹ. Iran mi ma kẹkẹ, ma yan kẹkẹ. Ma yan, ma yan. Wa bọ, ibọrọ ni yan. I wa gha mẹ ba mọ yan. Ọmọ nẹ. Wa yan kẹkẹ, wa gbe ni ma ghi ru na. La wa vbe gualọ igho kherhe ne ima ma miẹn ya pay igho wa. Vbene owa na wa zẹ mẹ, igho kpa vbe viral. Sala, we do it. What is the thousand thousand I give to you? Go and pick it out. The thousand thousand, the na mwe me, I bet you get cut. La wa mu igho mẹ ni kpa. My brother, igho ro gba na, if you no be at this, my man, you right. O wa fi ma ye da mẹ. Agbeda. Ibe nene ma ibi ọnu wa. A lu eni nẹ kpẹkpẹ, so 1 naira ro wa na. Ma ebe kile wẹ, no try me o. Let take wẹ. Ya so bi ju o na. Ya so bi ju o. Te ba fi. Hey, ima kẹsọ. Wa la ọna ni wa miẹn kherhe ni ma ya kherhe wa. Ọre ni ma joke, joke. Wa eto ka fo ne wa ri. Ọ wa mu ma mugu. Wa mu ma mugu, wa na ye play along. Wa la ọna. Ọmọ ya. Igho ro wa na nu wa khian, wa ye gualọ. Ahọ, ikpa o. Wa di igho mwẹ mẹ. Ọmọ, wa kpa. Igho nene ni sẹ nu di igho mwẹ mẹ. Ya call Bernard ne so, jara mi wo, wa kpa ne, ka mi wa wo Jesu do ra hẹn wa. Wẹ. Ye, Zabọ. Wetin dey happen? Nana. Ogo ta na lala. Mudia. Ẹgba. Uwẹ wẹ kọlẹ. Mudia ni jọ wa re ti dey stop. Ọkọlẹ. Ẹgba. Mudia ẹgba. Deba su. Ìwọ ni Mudia. Iye wa do ara mi baba na baba na. Uwẹ ni. Mudia. Deba su. Mudia, Mudia. Wa o, wa do wa kpa. Wa ju wa ye mẹ. Wa do mu igho. na rre na. Mẹ ma yi ọmọ rhọkpa vbe owa na. Baba, la ye owa na, ye owa na, la ye owa na, ye owa na. Ya wa do ladian owa na. Isan ye na wa ma nu wa sa vbe owa na. Na ne erha mwẹ wu sẹ amẹ abi. Ekẹkẹ na nian ne uwa te ya sẹ nene igho na ne iran miẹn uwa nẹ, de ne uwa ya sa. Igho na wẹ ke ne uwa ya sẹ bọbọ, uwa ya kpọkpọ rhie vberrian na, wa ma ne uwa ya sẹ igho wa. Mẹ believe. Ọtọ na gha gbe wẹ vbe ubiẹ miẹn ru. Eri life na. Na do wẹ igbama wa vbe uwẹ erha mwẹ, I rhie wẹ wẹ ya gbe. Ya gbe mẹ na. Nu na bun wẹ ghẹ na, ya bun wẹ fo ban. Ya gbe mẹ na, wẹ mẹ. Nu wẹ na bun wẹ ghẹ na, mẹ a bun wẹ fo na. Mẹ wẹ ke mẹ wẹ. Ho! Eri life na ghi a. Ho! Jesus. Bros, deba, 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 nu wa do la yo, wa na. Wa na ya bo, wa na ta mu wa. Ta mu wa ghẹ, ne erha mwẹ ya bo wa na, ma na do. Ke ko ro wa ma na, ne ki ru ki sẹ wa ma nu wa sa. Wa ma nu wa sa. Ja ye mi nia, nia, nia. Ya ke fo yi. Ta mu wa gba lọ. Wẹ na ro mẹ, wẹ ni mẹ wa gbe mi yu wẹ, wa ba na nu wu na, da do. Wa fu wẹ ra mẹ. Ikigho ne uwa rhie kpa, wa wa rhie amẹ. Ikẹkẹ na nian ne uwa te ya khuẹ nene igho na nian, miẹn uwa ẹre nena na. Wa ya kete ne uwa ya. Mẹ wẹ ne u da gie ẹwu a. Ṣe, ya gbọ mwa wa. Mẹ wẹ gie ẹwu na. Wa gbe mwa ba mwẹ emwi nọ yi. Ẹ wọ re mẹ a tie ọlakpa yi wẹ. Wa gbe mwa ba mwẹ emwi. Ni si ne uwa baba ne uwa ma na kpa iba ma na baba na mẹ a tie ọlakpa yi wa. Wa gbe. Wa na bibi rhie yi. Mẹ a tie ọlakpa yi wẹ, una wẹ ne wa wẹ unu do ẹ wa wẹ kelukelu na, mẹ bu wẹ de vbe na. Wa, iwẹ ya gbe mẹ na. Wẹ mẹ ghe as brother. Awẹ, awẹ. Mẹ. Ọnise, ọ wa gbe na. Uwẹ ti mẹ dia. Wa, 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 wa. Wala. Iye ghe ra busi ai mo la ọse. Wa gbe mi ba mẹ mẹ. Na gbe ba mẹ mẹ. Na gbe ba mẹ mẹ, wa ga mu wẹ nẹ baba. Awa tẹra ba iwa wa. Ba ẹ ba ima na na re. Money, money problem you. You want keep person? Ina ati ola ba iwa. You want keep person? Wẹ mẹ wẹ. Ya jẹ kẹ ba. Your blood dey hot. Afọ, afọ, afọ. Fọjọ. Oh, àwọn mẹ́wàá náà wà. Ah, bẹ́ẹ̀ ni wọ́n gún gbogbo ẹ̀. Edu gún gbogbo ẹ̀. Wọ́n kọ́ bẹ́ẹ̀ bí a. No, you also that. Wait, ina we gba ye na, mẹ o ma wa gbin na, wo ya kia. Ko da. Ita ma we. Wa ko we, we gbe ye ma ye wo. Ko bẹ kẹ, wẹ mẹ nọ ta ba, ọ wi ya tu la pa. Kunye o. Ọsuọ. Ẹ jẹ pa. Na o gbe ku fi kọ ẹgẹ. Ana mẹ bẹ se. Ya pa mi o, wi ya tu la pa no ma. O la pa. A wẹ gbọdọ mu wẹ ba ni ju, ma bẹghe tu wọ, wẹ wa ya ta. Mẹ ni gbe. Wa i rrie? Ẹ wa sẹ Ọba Palace, wa gbe wẹ fua vbe fence wa. Wọn ma Ọba Palace. Ẹ wọn ma mọ kpọn. Ẹ a wẹ, Ọba Palace. Wẹ kena lajo. Ya gbalẹ miẹn na, ya kpọkpọ. That person big. Emọ na wa fo. Saloba ni. Na wa o. Eri, eri akọn dia.